Jadi tanyoe watée geubi aneuk inong nyoe lé Allah, bék meungeuluh. Sabab le ureuëng lôn kalon teuh hana lahé aneuk agam, susah. Sang-sang deurajat geubi lé Allah ngon aneuk agam tok. Ngon aneuk inong geubi deurajat cit lé Allah. Dan le ureuëng-ureuëng nyang mulia kadang-kadang teuga angkat deurajat lé Allah hana geubi aneuk agam, aneuk inong. Ya, Abi Rizieq nyan meutujoh droe aneuk inong geuh. Geukheun droe geuh Abul Banat, yah aneuk inong nyan. Hana aneuk agam kan. Na dua boh hadis sebagai motivasi tanyoe. "Manibtuliya minal banati bi syai'in fa ahsana ilaihin." Siapa yang diuji Allah minal banati, daripada aneuk inong, bi syai'in, dengan sesuatu, fa ahsana ilaihin, maka berbuat baik ia kepada aneuk inong tersebut, kunna lahu satran minan nar. Jadi aneuk inong nyan bagi ureuëng tersebut sebagai satran, satir, penghijab daripada neraka. Jadi, meunyoe droeneuh hana geubi aneuk agam lé Allah, ka dua droe mandua droe aneuk inong. Kadang kan jak lé kiban cara bak agam. Kiban cara taolah, tasetel bak agam. Hana payah setel-setel lah. Peue setel-setel? Mana meunyoe bak habaib na rumus ureuëng nyan. Geuyue boh nan Ruqayyah aneuk. Meusti lahé aneuk peurtama gak inong. Lahé keudua inong lom. Nyan meunyoe peureulée beulahé agam boh nan Ruqayyah. Ha, nyan lagée kisah Nabi. Sabab Nabi aneuk agam lheueh aneuk Ruqayyah nyan lah meunyoe hana salah. Nyan tarekat ureuëng nyan. Le nyang amai lagée nyan berhasil. Nyang ka dua boh ka inong hana lahé-lahé agam. Nyang keudua nyan boh nan Ruqayyah. Insya Allah nyang keulhée agam. Jadi, nyan saboh tarekat lé. Tapi meunyoe teukeudi hana trok cit, hadis meunoe bék tuwoe. Peugah lé Nabi, tanyoe meunyoe tajaga, tapi peunteng jaga, na kait fa ahsana ilaihin. Bék enteuk lagée model jahiliyah, hana galak keu aneuk inong malah ipoh udeb-udeb. Kana ianggab malée. Nyan binéh-binéh jahiliyah mantong na lam masyarakat tanyoe kadang-kadang merasa minder teuh na aneuk inong hana geubi aneuk agam. Nyan meunan agam seunang deh. Padahai golom teuntée kadang-kadang barayeuk singoh jeuet gara-gara jih tamong tanyoe lam nuraka. Kadang aneuk nyan singoh geulu lagée aneuk panah nang, kreueh lagée aneuk batée. Man keupeue beumeucéh aneuk agam. Jadi, meunyoe tanyoe geubi aneuk inong lé Allah, nyan, Allah teungoh geuneuk angkat deurajat tanyoe. Kadang tanyoe hana modal ngon laén. Tanyoe ibadat beu, ibadat sunat kureueng, ibadat wajéb asal-asalan. Asai ka glah wajéb mantong, hana sempurna. Ha, maksiet pih na bacut-bacut. Kadang ngon tôb hijab, ngon hijab tanyoe daripada neuraka, hana ngon cara laén, han sép modal lam ibadat. Geubi rot nan lé Allah, geubi aneuk inong dimandum sehingga ék tasaba, tapeurbuat baik keu awaknyan, ka jeuet nyan keu penyebab tanyoe geubi satir daripada neuraka. Kemudian na hadis riwayat laén lom nyang berbunyi, "Man ala jariyataini," ala, aulun, barangkasoe meunanggong, jariyataini, dua droe aneuk inong, hatta tablugha, sampai balek, jaa yaumal qiyamah ana wa huwa. Ana wa huwa, wa dhamma asabi'ah. Watée geukheun ana wa huwa geugabong dua aneuk asabi' lé Nabi. Asabi'. Arti jih geupeugah lôn ngon ureuëng nyan paleng dekat. Ha, nyan motivasi keu tanyoe nyang hana geubi aneuk agam. Bék susah. Nanti jana tamah saboh teuk peurumoh, mangat na aneuk agam. Lalu tamah aneuk inong jih lahé. Oh, nyoe ka keu bék tamah lom. Tamah inong jih lom hana meupat agam. Ha, di saba mantong. Ha, udeb donya hana treb siat sagai. Bék gadoh tapeuhabéh watée bak mita nyan, leumbot aneuk agam mita meurumpok. Ha, saba aju peue nyang ka geubi lé Allah, janji Allah leubeh rayeuk, jeuet keu satir daripada neuraka singoh.